Nijang Karbi Anglong arlo tame prekjam arong along machine pen rongker karklipon. Ili Karbi akhei atum ha kevang jirangthun pen langdam pusitame cho-arkli chophejo anim kekroi pensi vangbomlo, mate methang animlo. Lason thakthaksi aphrang pen arni apor kehotpontang atengsi Arkoi niphai pho arni ke prekjam arong along sitame rongker karkli pamanponlo. Lapu Nijang Karbi Anglong arlo sitame jasemet pet Karbi Rongsopi Sarthe Bey arong lapen Rongkhang alongri arlo Langhan Kramsa arong, Langhan Terang arong lapen Langhan Teron arong along sitame rongker karkli ajaimek dengpon rintilo. Pining asengkan apharman mate ningkan esek pen kepadopon bangso rongker karklipon ajaimek kedengpon along arongtin ahavar tin pen sitame mesen me-et pen ning arong chipipon rintisi aklimang phar atum pen kedanglok riso ejang sarpi sarpo atum an sitame an esan choraplo. Vothatlangso pen Khorsing Teron lapen Dongkamukam pen Janta Bey nangkelo abirta, Malong News.